Aron kimi Lokhimon Arlong Chuhu aphan kardom atum ke Schedule Caste si chetok nangji pusi Kangchang Terang kepangdak. Alto pen bus kachetong ajok banghini apran kedam, inut areng ahu keso. Dillai Police Check Post along kuti phli ador heroin drugs kenep ponlong. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Karbi tangte Karbi e-ok evi isivet pu kachepu apor ahut kardom kardi kaprek ajok khei isi angbong kachethak jangring si nanglerok ason. Athe Karbi akhei atum angbong ta kaprek kaprek adhorom akardom atum do. Laso angbong aron kimi mate Lokhimon Arlong Chuhu atum Karbi abangke Hindu arnam aphan kardom ajok latum Schedule Tribe pu chetokdun longle si Schedule Caste si chetokdun nangkok poma. Karbi akhei angbong setame aron kimi mate Lokhimon Arlong Chuhu aphan kardom atum abangke Hindu arnam aphansi kardom. Lasi latum abangke Schedule Caste alongsi chetokdun nangji pulote Karbi angbong ta chethakdun dak khangjang poma. Aron kimi Lokhimon lapen Arlong Chuhu atum ke Hindu arnam aphansi kardom. Bangso alam lake Karbi Anglong Live pensi kaningje pon alam kali. Bangso alamthe nangkeklang lake kedamtang Jangmi achiklo niphai 18 arni Taralangso along kepado pon Karbi Aron Barim Chingrum Amei along pensi pherangke angno Kangjang Terang kaningje pon alamthe. Arju sinang Kangjang Terang pen kaningje pon alamthe. Ta non aron kimi atum, aron kimi dolo, Lokhimon atum dolo, Arlong Chuhu dolo, kardom Hindu arnam aphan. Hindu arnam aphan kardom pulote Schedule Caste lo ke, lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithidun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo ke, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang langpo alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Lokhimon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chirve no, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. Bangso ahut Kangjang Terang ahin pen kaningje pon ateng ke, pini arni nelitum aron barim atum kachingrum nangkok abangke nelitum konke nonpu anta phan 70 an dolang. Lasi aron barim atum abangke Sixth Schedule si chedovet. Kedamtang apor ahut Karbi atum abangke Honghari pu kachipu ajok Hindu aro arim pusi chipulo. Bonta Karbi atum ke Hindu kali. Ilitum mate Karbi atum abangke kekroi aron abang kaprek do. Karbi akhei atum ke aron barim henlo puta Kangjang Terang pen ningje ponthu. Laso alam abangke Hindu atum influence ke lake last 1000 years pen dolo. Iphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu Honghari pulote Hindu arim aru, aro arim pusi chipu bomlo. Lasi pini laso aron barim amei chuning pining ke kanthurnang ke lahai consciousness kevan aphanlo mati je itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum kacheprek ke lahai si langnam nang. Hindu atum arleng thilo, monit thilo pore latum ke kithi pen hong pon phiji. Meplong damphitpo, pip damphitpo, Karbi atum son klem klem mati. Hala belief a-system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepho ave muthe Hindu atum a-influence kethe ongsi monit atum Hindu pu chipudun chot. Nelitum ke Hindu kali, athe aron barim atum Shiva, Parvati, Vishnu aphan ardom de. Netum ke Rasinja aphansi kardom, Hemphu aphansi kardom, athe Shiva ke Hemphu kali, Brahma ke Mukrang kali, Rasinja ke Parvati kali puta Kangjang Terang pen ningje ponthu. Assam Chief Minister declare kangelo Hindu kali puke, aro netum Shiva aphan ardom ma, netum Vishnu aphan ardom ma, netum Rasinja aphan si kachardom bo, Hemphu aphansi chardom bo. Nangli kosonlo netum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kipu pu along along nangtum la kenelongdunlo pute nangtum kaita wrong conception lo, mi Hindu along puthot kachevangthu pu. Kosonlo Hindu po? Shiva ke Hemphu kali mati, Brahma ke Mukrang kali mati, Rasinja ke Parvati kali mati. Shiva pen Parvati pen anso, Hemphu pen Rasinja ke jirkle ke, kosonsi netum aphan Hindu pu nangpu pon ato. Ram Lokhon Sita pusita, Ram pen Lokhon ke kortete, Hemphu pen Mukrang ke milin pupu, Rasinja ke Sita man un-e athe Ram apiso binak, Rasinja ke Hemphu angjirpi binak, kosonlo netum Hemphu kenepo. Lapen ako Hindu pen netum kacheprek thepik. Hindu atum ke thilo pulote Arnam alongsi damji, aron barim atum Arnam along damde. Aron barim atum ke thilo pulote netum ke ha phipho rongsi damji, chomsi damji. Kangjang Terang kaningje ateng pen jongsi Karbi Aron Kimi, Lokhimon, Arlong Chuhu kardom atum anke Sixth Schedule Caste alongsi chetokdun nangji pulote Karbi akhei angbongsi kachethak nangji asonsi nangmandetlo. Non Karbi akhei atum aphan keche kebe aso atum nangberthip apor ahut Karbi atum ning isi pensi kachesong nangji apor ahut latum ke lasonsi chetok nangji, latum ke lason chetokdun longle putong chipuseroi poma mate dhorom alam chipupepin pen dothak ra epengvet pen chesong lonang putong puponpo. Bangso aputhak abangke kematha keparsik pon abang kenangsotlo. News report, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong arlo Vothatlangso Police Station keparlo Dongkamukam Outpost angkang Rongkuroi ahavar along kedo Rojoni Enghipi pen Nojomi Timungpi banghini atum abangke Doboka a-reserve along car pen bus kachetong pen ajok apran dam nangjuilo. Birta kiripdun long ateng pulote Hitler Timung achor karitang Rojoni Enghipi, Katusing Kramsa achor karitang Nojomi Timungpi lapen Samson Kramsa atum methang Alto AS 01 GB 5035 pen Diphu anat kedam bom ahut Doboka ingnam atovarpi National Highway along Diphu anat pen kevang bom Ultra Bus AS 09 BC 5503 pen kachetong ahir kangtangpik ajok Rojoni Enghipi pen Nojomi Timungpi atum abangke adim along amat apran damjuilo pusi birta ripdun longlo. Bonta gari kevekdun Samson Kramsa abangke apran abangke non amat jokdun chitlo. Bonta areng keso ahir kangtangpik ajok Guwahati rongsopi alongsi se kelang aphan ponlo. Karlitang Rojoni Enghipi kepamo tekang achor Hitler Timung asomar pinso bangpho lapen asomar hem isi adon arap atum an aphan setame apor pe pen che-o tekang nanglo. Halapu karlitang Nojomi Timungpi setame methang achor Katusing Kramsa asomar pinso bangkethom lapen arloso banghini lapen hem isi adon arap chepho chero do-an atum aphan setame apor pe pen che-o tekang nanglo. Birta ketok bom apor ahut anke karlitang Rojoni Enghipi lapen karlitang Nojomi Timungpi atum abang arpum aron ateng pen sai keklem ponji aphan police atum pensi cheparideng ponlo pusi birta ripdun long. দিনটো হ'লে ডাৱৰীয়া বতৰ আৰু অলপ অলপকৈ কিনকিনীয়া বৰষুণ পৰি আছে। এই বৰষুণৰ বতৰৰ সময়তে এই আল্ট্ৰাখন যিখন দেখি আছোঁ ওচৰতে, এই আল্ট্ৰাখন ডিফু ফালৰ পৰা আহি আছিল আৰু অপজিট ছাইডৰ হামৰেণ নে ক'ৰবাৰ ফালৰ পৰা শুনা পাই আছোঁ যে এখন এই এল্ট' এখন আহি আছিল। আহি পেলাই এইখিনিতে মুখামুখি সংঘৰ্ষ হৈ পেলাই এল্টৰ দুজন মানুহ মৃত্যু হৈছে বুলি এইমাত্ৰ মই জানিব পাৰিছোঁ। আৰু বৰ্তমান আল্ট্ৰাখনটো আপোনালোকে দেখি আছে, ওচৰতে পৰি আছে। এই আল্ট্ৰাখনো দুৰ্ঘটনাগ্ৰস্ত হৈ পেলাই কাটি হৈ পৰি আছে। গতিকে এই এনেকুৱা দুৰ্ঘটনাবিলাক যে হৈ আছে, ইয়াৰ কাৰণত বহুত হেৰি আছে। গাড়ীবিলাকো অলপ লাহে লাহে চলাব লাগে, গাড়ীবিলাকো লাহে লাহে নচলায়, বহুত স্পীডত আহে, আনকণ্ট্ৰল হৈ পেলাই গাড়ীবিলাক গৈ পেলাই এক্সিডেণ্ট হৈছে। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ জনাওঁ, ড্ৰাইভাৰসকলক, গাড়ীৰ মালিকসকলক, গাড়ীবিলাক অলপ শ্ল' চলাব লাগে, লাহে লাহে চলাব লাগে। আৰু এটা কথা আছে, আমাৰ পুলিচ প্ৰশাসনেও ইয়াৰ এটা ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। গাড়ীবিলাক স্পীডত চলালে তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে অলপ বাধা দিব লাগে আৰু চলাব লাগে। আৰু মালিকসকলেও ড্ৰাইভাৰসকলক কৈ দিব লাগে যে গাড়ীবিলাক লাহে চলাব লাগে। আৰু আমাৰ কিছুমান কথা আছে কি, এক্সিডেণ্টৰ বহুত কাৰণ আছে। গাড়ীবিলাকে যিসকল পেচেঞ্জাৰ বহে, সেই পেচেঞ্জাৰসকলে বহি পেলাই গাড়ীখন যদি লাহে লাহে চলায়, কয় কি এইখন গৰু গাড়ী চলাইছে নেকি, স্পীডত চলা। আৰু সেই স্পীডত চলোৱাত গৈ পেলাই গাড়ীবিলাকে এনেকৈ এক্সিডেণ্ট হৈ নিয়ন্ত্ৰণ হেৰাই মানুহবিলাকৰ মৃত্যুমুখত পৰে। গতিকে Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Jangmipo niphai 21 ajo apor malom National Highway tovar chekok Dillai Police Check Post along keton kelang kepangchingdun ahut ihum akar along pen kuti 4 ador heroin drugs keneplo. Birta kelong ateng ke Dimapur pen kevang Guwahati ahin kepangno ihum akar registration number HR 26 AW 2022 along pen Jangthu atengki along extra chamber selamsi kethapon sabun ahom along box 45 heroin drugs neppon longlo. Kachingnang chek abangphu amen lake Azad Khan, Manipur asor pusi chinipon. Bangso drugs alin kadokave gram 528.7 an doji lapen hithi along ador kuti 4 doji pusi police saikhi atum pen nangpachinitun. Bangso drugs Guwahati an kepaleji aphansi kachesikpon puta chini longlo. Kadokave asai Bokajan SDPO kedo ahutsi cheparidengpon longlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Methang alongle phelang aphan koson pensi kacheraikom thekji ma pura hamphang asong atum bor-i ponbomlo. Laso aputhak kedamtang apor ahut Uttar Borbil along kedo inut Ganesh Teron alongle along thangnat kepachini avepin pen keche kebe aso atum thiri pinchongdetsi monit kithi me kacheplong adim pinchongdet pu alam hoi paledamlo. Laso ateng pen kedamtang Jangmi chiklo niphai 21 arni Litsong Rongphar, Samson Ingti, Bidya Sing Engleng pen danglok ke-ongdung atum damsi ahokpet alam langtarlipdamlo. Kedamtang hithi rui sose Ganesh Teron alongle kadokave chiri pho lata patta do pame. Lapu-an aphi ta asong atum adim along kepaledam ahut abangke lake netum alongle pusi keche aso atum chiputhiplo. Bonta apatta lapen dak number abangke chingbar besi Ganesh Teron alongsi choklim puta dak number paklang ponlo. Bangso along kemanghu meme alam abangke bangso keche aso atum arideng kosonsi longle patta dokok titi malo. Bangso alam abangke Mondol SK, ARO atum aphansi arju nangkokpo. Alanglitum abainong dokok aphi ta tangka kepathe ajok patta kaselam pitap selam pipu abangke chokche. Laso Mondol SK lapen ARO atum aphan abangke sodak pen ingsai nangji. Athe lasonsi dambom pulote kevangjilang arni abangke Karbi Anglong alongle keche arideng kele-etji angring thetanglo lapen leta lebomlo. নাই, আচলতে আমি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহি পেলাই ইয়াত আমি এইখিনি সময়ত ইয়াত অহাৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই, কাৰণ আমাৰ হাতত গোটেইখিনি পৰিষদৰ সদস্য বা সদস্য মানে স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আছে, তাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, চাৰ্কিল অফিচ আছে। কিন্তু ইয়াত আমি দেখিছোঁ, এজন তেৰণ ঘৰৰ মাটি, তাতে গণেশ তেৰণ বুলি এজন আছে, তেখেতৰ মাটি ইয়াত জোৰ জবৰদস্তি বাহিৰৰ পৰা যি মানে এজন আছে, বেংগলী আছে, তেওঁলোকে সেই তেওঁলোকৰ মাটিখিনি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰি লৈছে। তে সেইখিনি দখল কৰাৰ কাৰণে বাৰংবাৰ মানে তেখেতে যিজন মাটিৰ মালিক, যি তেৰণ, তেখেতে বাৰংবাৰ সেই মাটিৰ যিটো দখলদাৰ, মানে তেওঁলোকৰ লগত আলোচনা কৰাৰ পাছত কিন্তু তেওঁলোকে মানে যাব বিচৰা নাই। অৰ্থাৎ আমি আজি এইখিনিত অহা মানে আমি তেওঁলোকৰ মাটিৰ যিটো মালিকৰ লগত বা তেওঁলোকৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে 15 দিন সময় দিছোঁ, সেইখিনিত যাতে তেওঁলোকে এইখিনিত নিজৰ ফালৰ পৰা উচ্ছেদ কৰাটো সেইটো আমি ভাল নাপাওঁ বা পৰিষদৰ পৰা উচ্ছেদ কৰাটো আজিলৈকে কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। সেইকাৰণে ইয়াত আমি দেখিছোঁ উত্তৰ বৰবিলত সেই VGRৰ বাহিৰে তাত VGRটো তাত গোটেইখিনি অবৈধভাৱে গোটেইখিনি বেদখল কৰি আছে। কিন্তু উত্তৰ বৰবিলত তাত মানে VGRৰ বাহিৰেও তাত বহুতখিনি তাত কাৰ্বিসকলৰ মাটি আছে। তাত কাৰ্বিসকলৰ মাটি জানি বুজি তাত মানে অনা অসমীয়া তাত বেংগলী কেইগৰাকীমান তাত পৰিয়াল আছে, তেওঁলোকে জোৰ জবৰদস্তি তাত দখল কৰি পেলাই তাত নিজৰ ঘৰ গোটেইখিনি তাত ষ্টাব্লিছ কৰিছে। তো সেইটোত আমি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে অকল তেৰণ নহয়, এটা ইংজাই আছে, এটা ঘৰ আছে, তাতো হাৰচিং ইংজাই, তাতো 21 বিঘা মাটি তাত দখল কৰি পেলাই তাত তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰিছে। Bangso longle aputhak hamphang asong atum penang an chedan ponsi longle kacherai pidet akeche aso atum ni 15 angbong bangso longle pen cheterek nangpo. Jongsi cheterek re pulote sai jokje JCB vansi tharle nangkokpo pusi pachini tekang. Ganesh Teron alongle along la keche aso, mane Bangali aso atum cherai pidet, chiri pho sose alongle along. Labangso adim along nelitum nanghumri-iklo. Nanghumri pen nelitum alanglitum aphan arni pikang-iklo ni 15 pen. Ni 15 angbong pen jongsi dak pen cheterek re pote, ni 15 pen keparlo pote nelitum pini vangrappet, ajirpo atum do-an, ma vangrappet dak song do-an, tame vangthusi, halaso arni abangke vanghut abangke, dak hem abangke, non son kimtan theklongledet nangpo pusi alangtum thanlo. Lapen lason thakthak theklonglang pote halaso arni amat ke, nelitum abangke Karbi alongle lo apot, Karbi amonit chelong nangpo, lasi, laso alongle abang halaso arni abangke, pakhalipo lake, nelitum ajat a step tame dengpo, pusi nelitum cheparai pon-iklo. Lason apor ahut puthot inut Harsing Ingjai chiri 20 sose alongle sitame keche aso atumsi cheraidet puta birta long pen adim along puthot kahumri padodam. Keche aso atum aphan karju ahut kachethak ateng ke nelitum ke patta ta ave lapen bangso alongle along kedo ningkan 56 soselo. Seta pini arni anta longle ahemphu komatne chininelang puta pherangke karju ahut thakdunlo. Anparta bangso longle inut Milon pu keche aso si netum aphan nangpado toi. Ladak don 30 sose puta thanlo. Methang office pen itum Karbi Anglong Autonomous Council lapen circle officer atum pen, office atum pen la patta pilor pilor aphi ta bang akhei atum lahai kelangpik pen, jakong kachepherang pen kedo bor-i kethivar-i, non kedo pithip. Labangso ajoine abangsi pini nelitum ke esong alam si pupe si Karbi atum akesung pu alam si nelitum dak nanghumrilo. Lasi achar pen ilitum chokche pu kejong varet ke hengnodakji. Rat atum ta labang ke isi akamanghu dokokji pura pini ke nelitum labangso hala Teron hem, Ganesh Teron lapen Harsing Ingjai alanglitum alongle labangso rat atum aphan bate nanglitum pen adim aklong an nanghumri pitha, nelitum ajir dingpiklo kachupu hala Jakong Horang pen nangdupi thip avu ik aso atum aphan kachupu. Nelitum alongle nangpakhali pitha lapen nelitum ladak ke nangpamukuli pinangpo pu alangtum chupubom. Sitame alanglitum aphan monit marek ta hok he. Lapulo tangte nelitum abang ke mathalo lasi kopuson ajat ma pusi pini ladak adim aklong vanglo, ahoklo. Ladak abang ke chiri 21 alongle along tame kengpak chibiam vong nang athai ave hem kachinglum Bengali atum. Lasi kevangji arni Karbi alongle kedo-an keche aso rideng pen hek-etsi puthot Karbi arat aphan pi pajir pon-et nangji. Karbi aphan longle phelang pi-et etik ke kachesong tonte. Lasi laso along Karbi Anglong Autonomous Council keja atum sitame nangcherap chetudun nangji puta alanglitum pen choningri pon. News report, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Jangmi niphai 22 arni Chokihola Suresh Tisso ahem along Bokajan APHLC Youth Wings Committee atum pen induction program ajaimek kepadopon. Bangso amei along Bristom Terang Bokajan APHLC Youth Wings a Secretary lapen Panong Phangcho Joint Secretary atum pen japon linsi mei ingniponlo. Bangso amei along Bokajan APHLC Youth Wings Committee along Nilip constituency along penta arpu thapponlo. Bangso induction program ajaimek constituency tin along tame padoponbomlo. Lapen non kevangji niphai 25 Jangmi achiklo 2025 arni abangke Sarupathar alongsi padoponpo. Lapen kejutsi abangke Duarbagori constituency alongsi bangso ajaimek pajutponpo pusi Bristom Terang pen thanpon. Pini la nelitum Bokajan APHLC Youth Wing hoi pen nelitum dak Nilip constituency along vangsi pini abang dak induction program nangbilo. Pini abangke lake 22 lo, lasi April. Lasi nelitum ladak kevang ke lahenlo, je ladak Nilip constituency a-youth atum sitame alanglitum ning chethesi nelitum along labangso bangso induction program alanglitum vanglo. Lapen ke alanglitum pini dak nangdunsi alangtum non la Bokajan APHLC Youth Wing along alangtum nangklem aphansi alangtum chepathiklo. Apotsi nelitum ladak kepaphleng nangji kadokave a-post an sitame nelitum paphleng ponlonglo dak Nilip pen sitame. Lapen ke akimi a-joint secretary sitame nelitum longponthulo, labang nelitum ning aronglo. Lapen ke non kevangjilang niphai 25 arni sitame Sarupathar along sitame a-constituency along sitame puthot nelitum induction program abangke la nelitum Youth Wing hoi, Bokajan APHLC Youth Wing hoi pen sitame biponthupo. Lapen thulote kapadusi abangke, kepajutsi abangke Duarbagori constituency alongsi nelitum pejutdampo induction program abangke. Lapen aphi lo pulote nelitum thedung akengkam keklemponji aphan sitame nelitum chesikponlo. Lasi labang aporsi nelitum mane thanpo, lapen nelitum keklem aphan kachesik, labangso kachesik along abangke nelitum non abangke kachethekdam along abangke, non kevangji along abangke BJP pen a-youth atum sitame kevangji aphan alangtum nelitum aphan birta nangpilo, lapen ke Congress pen sitame kevangji aphan youth sitame nelitum aphan birta nangpilo. Labangke mo apor arni pensi nelitum alangtum aphan dengponpo pusi nelitum pini amei along sitame nelitum cheparaiponlo, labang nelitum aphan birta kemelo. Apotsi APHLC abangke nelitum abangke keremji kali, nelitum abangke nangkabathujo. Chokihola pen Sanjit Kro, Karbi Anglong Live. Non nangkeleji niphai 25 arni pen niphai 27 arni an nithom apharman aphan Babupram Rongpi ahem along chomkan padoponji aphan chesik chedangponbomlo. Lasonsi Babupram Rongpi ahem along kanplapla chomkan kebiponji aphan kachesik kachedangbom asonsi non alom dode sangsi pin pen sai sitame klemponbomlo. Lapen halapu autchipi atum bang throk lapen charhepi atum sitame bang kethom ansi Rongpi hem achomkan along ke sai pachunponpo pusi autchipi atum pen nangthan pachinidun. Sudah sitame. Hala nangkarhi aphai atum an aphan chipupo. La ahemthu atum. Nelitum kedamtang la-an la-an aningkan seta nelitum keklempi, kedampi, nangklempilo, nangkedampilo. Ko non pining ta nelitum ke la-an sok sang rim-etlo. Sok longlo la-an, nimpo longlo la-an, poisa longlo la-an. Apot kethitang atum, la neli te pupo he. Ni nang ba, nangpo, nangnu, nang-ik atum, aphan. Chom Rongme, Chom Rongso parap nang pusi pupo. Lason nelitum ta isi piting pi ta. Lasi Chom Rongme, Chom Rongso parap nangji pu alam si nelitum ke hirjirpo. Anke hala kari atum ta charli pipo, reng bang reng alam pensi nelitum ke thanpo. Reng bang reng alam pen thansi kacharli longpo. Latum lima ladak kereng atum, latum kelodun atum an. Setame nangtum Karbi aphai atum abangphutin ta. Pi ke neli party ke bang thok. Atum nangdun de jalo, helo mahang de jalo. Kiti kebon kan pianing ni. Vote bang pina dharan thap ko. So vote phi ko. Jun ko. Anke bo. Hari bo. Bo. Ton along, hak along thap. Anke la hak along abang ke. Gini ha, hem kurang lupon. Aso kiti kebon hadak. Pu tekang pu. Anke la huton abang ke dak arong thon thanang ali de dak ako thik along jai thuli pu. Titi akam lason. Anke la kini tharlu abong. Kita dui lo. Bong along sehon di ko. Anke ako bak eram di la ba along sehon ta kebi lo. Anke korjang atum aphan pabapo. La titi akam di. Lapen halapu rong asar mate mekar atum pen nangkethandun thu ke, non nangkeleji niphai 25 arni pen kechengsi arni lake philo kehum arni mate Serup arni lapen chengpi chengso kethip setame padoponji pusi haladak arong arat atum pen nangthan nangpachinidun rinti. Nelitum kesiktang Sonse Boche pulo, kesik pulote Sonse Boche pulo, nelitum kesiktang abang ke la Sonse Boche abang ke tangthai lo. Pine kechengsi ke Sonse Boche ke hijab bu paprang lo. Hijab pen tar bu lo, pen buthung chepat ret lo, la sole langpong, lapen kene dolo la abu akron, lapen la mek-ik mek-ang ta siklap lo. Sik ke tangthai lo nelitum Sonse Boche abang ke. Banjar ta thik lo. Lake risomar atum adeng ta banjar ta nelitum klempi-et lo he. Sirkup bi, sirkup so, angkoi. Pini bu-um nai ta bu-um ta thik pilo. Pen pili alangpong, ingthi ta ri pilo, bu-um, bu pilo, bu tia um. Anta choklap lo, kesi kedang abang ke. Tarik 25 pensi cheng-ikpo. Nelitum rong sita cherap chitudun mo. Lake neli hai hem lo ho. Si, am si, ini ta pon lo. Ye, so kamang ye. Nelitum ta cherap chitudun pat chitudun tu. Am si, hirjume hang. News report, Karbi Anglong Live. KSA Bokajan Regional Committee atum pen chiphain phuponsi non Hejong ingdeng 52 KSA Inglong pho General Conference tekelang junlong kebipon along KSA Central Committee mephu kongchunbang akimi kili kangvaipon along kachepahai akimi mephu Budha Terang lapen kongchunbang Barnabas Killing atum aphan chophasi Silonijan Sardoka Ingti arong Community Hall along karcho amei pamanpon. Lasonsi kedamtang niphai 22 arni porphai 1 apor Sardoka Ingti arong Community Hall along KSA mephu kimi lapen kongchunbang kimi atum aphan karcho amei kepamanpon. KSA Bokajan Regional amephu Lalsing Ingti pen kachiphain phupon amei along kongchunbang Jayanto Taro pen alohi pachini apor enponsi mei along KSA tirpi amei akimi mephu Budho Terang lapen kongchunbang Barnabas Killing atum aphan Karbi poho, mirapeng mate bouquet pen Bokajan Regional Committee anparta ahin ahin pen kachetongdun branch atum karcho padoponlo. Bangso amei along SGB Jack Sing Ingti, Tiripi Amei pen klembangphu atum Bokajan Regional Committee along klembang KSA branch ameiphu chunbang atum chetongdunsi mei mesen pen pachunponsi chora nesan chora petsi ning arong chipiponlo. KSA Tiripi ameiphu lapen kongchunbang atum pherangke angno lamthe kaningjepon ke Karbi Anglong atok ano school ahem along prapjin pen humri damsi kelang chari damji aphan chesikpon, anparta interstate Nagaland border, Meghalaya border pen danglok border issue hemprek kehang along aputhak arjapdunthi pen chesongdunji pusi pachiniponlo. Vumulangso Sardoka Pathu Aklam along community hall along nelitum Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei, ameiphu pen kongchunbang kedamtang Tekelangjun along nelitum ningkan isi ameipi along nangvaiponlo. Laso kangvaipon along nelitum meiphu neli malo lapen General Secretary alangli Killing Sangho. La banghini aphan nelitum nangvaidet pen nelitum seme dengdet pen aphi regional phli angbong pini dak Bokajan regional henlo nelitum aphan nang welcome cheng. Laso apot nelitum ahin pen sitame ning chingsam ning chingdukpiklo alanglitum Bokajan Regional Committee atum aphan. Lasi pini alanglitum laso ke-arrange thek apot alanglitum aphrang kevangji arni sitame alanglitum ning isi kechechor pen keklem kedam, so KSA Inglongpho keklem kedam kepangtangponji aphan isi kengkam kethekponlongsi neli thekponlonglo. Karbi Lo Charli Asong Central Committee along nelitum aphan meiphu kimi lapen kongchunbang kimi nelitum aphan nangvaipondet pen, dak seme dengdet pen nelitum anghoi chingnidet pen pini kechengsi nelitum aphan meiphu kimi lapen kongchunbang kimi aphan nelitum aphan ladak Bokajan Regional Committee atum si nelitum aphan nang-archupon chenglo. Lasi alanglitum nangkarchupon pen pini nelitum dak Central team pen nelitum vanglo, nelitum meiphu si nelitum aphan nangjaponsi nelitum dak pini Vumulangso Sardoka Ingti arong dak a-field arai nelitum dak committee hall alongsi nelitum dak pini chetongponlo lapen nelitum aphan sitame karchu lapen kedeng amei nelitum aphan nangdengponlo. Lasi pini nelitum pini dak kevang pen mate kedamtang nelitum aphan sitame Tekelangjun along nelitum ningkan isi ameipi along pen nelitum aphan nangkangvaipon pen isi ning charong abang ke lalo. Penang an aningkan neli sitame Karbi Lo Charli Asong along klemdunlo. Karbi Lo Charli Asong along keklemdun pen nelitum methang jongjong aphan kali, sitame nelitum Karbi akhei apharman si nelitum dak klemdunlo. Lapen halabangso Karbi akhei apharman, Karbi arat apharman, methang longri longpat apharman, dak ilitum kecharlo kecharlo osomar atum apharman nelitum karjap pen nelitum aphan sitame isi ning kethe nelitum aphan nangpi pensi nelitum aphan sitame pining abang nelitum aphan nangvaiponlo. Lasi Sangtihidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. The Learning Lab pen kepatirpipon phongphli kechok online pen ketok handwriting kepalangme kachepate pedosi kehai atum aphan nong-e pi pajirponlo. The Learning Lab amaiphu Pranab Singh Teron, CEO and founder, lapen Bijoy Killing, General Secretary atum pen handwriting kepalangme aphan kangvai kachepate pedosi Karbi lapen Karbi kali atum kepurhi thek serser, ketok kepalangme thek nainai atum aphan angsong an angdeng tame kepale thekji aphansi The Learning Lab presents pen platform thikpiponsi pining an phongphli kechok anong-e lapen kehok alo ta pajirponlo pusi The Learning Lab presents a CEO lapen kongchunbang atum pen than pachiniponlo. Kadokave bang 59 an atum online pen chepatedun angbong pen kechengsi anong-e kachepalongpon abangpi first prize Sami Rosmila Wari, Institution Don Bosco College Tura, 3,000 atangka lapen kehok alo chepalongponlo. Second prize Sami Serdihun Teronpi, Institution lake Don Bosco College Diphu, tangka 2,000 lapen kehok alo chepalongponlo. Third prize lake Thare Bihol Timung, Institution Diphu Government College, tangka 1,000 lapen kehok alo chepalongponlo. Lapen bangphli consolation aphan jokta ingvaiponsi fourth consolation prize along Sami Archim Timungpi, Institution Cotton College Guwahati, fifth consolation prize Sami Anisalin Ingtipi, Institution Don Bosco College Diphu, sixth consolation prize Sami Veihoinem Nimsi Dongel, Institution GNM School of Nursing Haflong, seventh consolation prize Sami Florin Teronpi, Institution Diphu Government College atumsi chepalongponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. birta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.